Tikafika kwa inu, tafika kumathelo. Tikafika kwa inu, tafika kumathelo. Inu nokha Yawe mumati dalitsa. Tafika kwa inu, tafika kumathelo. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 10 June 2024, ulendo subtopic, ntchito za ansembe ndi Alevi. Believer, tinasowana masiku awiri awa, kona la munda tagonjetsa, tapambana. Mulungu adzilemekeza. Mwana Mulungu, tinali kumulanje chakumathambi uko, mudzi mwa Gumanyiwa, ena mati kwa Nsona. Tiyamika Ambuye chifukwa cha ntchito yotamandika imene Mulungu ayigwira dera limeneli. Believer, Mulungu atilemekeza kwambiri. Mudziwa kuti kunsanje nkotentha, titapita kumulanje, mwana Mulungu, kwazizira. Tili kumulanje, ehe, program ino tikakumaliza Mulanje tipita Phalombe. Chimene Mulungu adachita, ife tili kumulanje, mtambo njo udali tafe kumulanje, kuzizira kuyambira Friday, kuzizira mpaka na Saturday. Ife kungomaliza msonkhano kuti pano tikuchoka tikupita Phalombe, mpamene shower zinkayamba. Tili ku Mulanje, aku Phalombe anena kuti kuno kwavuta. Pamene fe tikufika ku Phalombe, mpamene mvula ikuvuta kwambiri ku Mulanje, ku Phalombe kuli dzuwa. Mwana Mulungu, tamaliza msonkhano wopanda mvula ku Phalombe, mpaka nefe kubwerera dzuwa ija ili ndi. Sindikudziwa kaya gwa mbuyo mwathu, kaya pano zili bwanji, koma mtambo njo musanawo udali nafe, and musiku taonanso mtambo umenewu wa moto ukutitchinjiriza. Mwana Mulungu, tagonjetsa. Ndaonene anthu ena kuchokera ku Chisitu nkufika kuchanu kwa Mgumanyiwa, ena uchita kuti kutidikirira ma stage, "Tili pano abusa, tili pano." Tingoona na nkhope yokha phaphapha. Koma Mulungu amene ngodabwisa kwambiri. Titafika ku Phalombe, mudzi mwa dzuwa, chakuchitekesa uko, chakunyanja uko, anthu ochokera ku Chilinga, ena ochokera ku Mozambiki, ena ochokera ku Zomba, anabwera ku Phalombe kwa mfumu dzuwa. Mwana Mulungu, kumwamba Mulungu adzilemekeza kwambiri, adzilemekeza kwambiri. Ndipo tagonjetsa, tapambana. Ine ndikudziwa kuti wina nali pa maondo. Baba, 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 Mulungu ananu muyende nawo, baba, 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 baba. Believer, ndimati ndiyamikire kwa inu ma intercessor. Mulungu apitirize kukusungani ndi ntchito imene muli nayo. Palibe amene angakuombereni m'manjani, palibe amene angakusupeni ndalama ifuna mudapembedzera kapena kusala kudya, koma diso la Yawe laona ntchito imene mwayichita pa mawondo potipembedzera pa trip imeneyi. Ndipo ife tunena pano kuti tapambana. Chikho, chikho warenga Yesu, chikho chija warenga Yesu, mamuna Yesu wapambana, chikho, chikho warenga Yesu. Believer, kwalembedwa, moyo umodzi ukangotembenuka mtima, kumwamba kumakhala party. Dere mu weekend imeneyi kumwamba kwachitika party chifukwa cha moyo umodzi umene walimbikitsika. Kwachitika party. Haleluya! Tinasiyana ife sabata yatha. Ponena kuti kodi timakamba chozizwa, ndodo ya munthu wamkulu. Oh, haleluya! Timakamba za ndodo, kuti ndodo ya Aroni idaposa ndodo zonse. Ndikuganiza timakamba zimenezi Friday. Believer, Moses adauzidwa ndi Yahweh kuti utenge ndodo ya Aroni ndi ndodo zonse za mafuko 12, muzitenge, muziyike muchihema. Mawa mwache atapitako Moses kazipenya, chozizwa chidachitika ku chihema. Ndodo ya munthu wamkulu idaphuka. Sikuphuka kokha, mpaka na maluwa. Si maluwa okha, mpaka na zipatso kubadwa, kuberekedwa. And chidali chozizwa kwambiri pa ana Israeli, ndodo, chinthu chimene chili chouma, ndodo. And inu amene mudaonapo kale ndodozi, mtengo umene umapangidwa ndodo satenga mtengo wamba. Kuteku mukamaona anthu aja kuti apanga zidoli, believer, si mtengo uliwonse umene mungapangire chidoli. Kuteku dzina dzimitengo dzina zopanga chidoli zimakhoza kufutwa, kuthyoka, kungiponya pansi kuthyoka. And mtengo umene umapangidwa ndodo umakhala mtengo olimba kwambiri. Amarenga dza mkati cholimba, chimtima cha mkati cholimba kwambiri. Kodi amati chani kodi? Believer, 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 ndodo youma gwa, ndodo imene palibeponso fertilizer kapena kuti mvula kuti kapena kuti yanyowa. Anzathu inu amene mudapanga za biology mukhoza kundivomereza kuti mtengo uyambe kuphuka kuti uonetsere green, pamakhala kuti nthakayi pansi pamadzi akuyenda, kenako mtengo umaoneka green. Bible imanena kuti mtengo umene uli mbali mwa mtsinje masamba ake safota. Believer, ndi pamene ka green kamaoneka. Koma dzatidabwisa, dzatidabwisa kuti ndodo youma gwa, ndodo ya munthu wa Mulungu, ndodo ya wansembe, ndodo ya Aroni, banja la Levi, ndodo ya munthu wamkulu idaphuka. Ndi sabata yatha timanena kuti ndodo ndi zonse. Ndodo zinazi nzongoyenda nazo, ndodo zinazi nzongothandiza kuti anthu akalamba akhoze kuyenda bwino, ndodo zinazi nzongokongolesera m'manja. Si ndodo zonse zimene Mulungu azipatula kuti agwiritsa ntchito. Aa, ndodo zinazi nzapa mtundu wawo, ndodo zinazi nza miyambo yawo, ndodo zinazi zilibe tanthauzo. Koma ilipo ndodo imene Jehova adayisankha nkuipatula. Akuti ndodo zonse adazichosa nkuziyika panja. Aliyense adabwera ndikudzapenya ndodo ya munthu wamkulu itaphuka. Aliyense adadzidzimuka, natutumuka, zatheka bwanji? Ndipo auza kuti aliyense atenge ndodo yake. Believer, aliyense adatenga ndodo yake, koma kumwamba adati ndodo ya Aroni isachoke, ikhale ku chihema chokumanako. Si ndodo zonse, ndikuti si ndodo zonse, si ndodo zonse zimene Jehova ali nazo ntchito ku chihema. Si ndodo zonse. Kuteku ndodo za fuko la Aroni, ndodo imene adauza kuti muitenge, itengeni. Ya Simeoni muitengenso. Inu zidzukulu za Simeoni, tengani ndodo za ambuyanu, tengani ndodo. Ifunikani ndodo imodzi yokha ya banja la Chilevi, ndodo imodzi yokha, ndodo imodzi imene idaphuka, imene Jehova adauza mbumba ya Israeli. Banja la ansembe, banja ya Alevi, ndi amene ali ndi udikiro, ali ndi udindo awa. Musaiwale kudali chimpwirikiti mbuyo, kudali chimpwirikiti. Ena adadzukanso nadzamba kudzifukula nakuti nafenso tinawo mgulu la ansembe, nafenso ndodo zathu tikhoza kuzigwiritsa ntchito olopoloza thanthwe kapena kumenya thanthwe kuti madzapezeke. Nafenso tikhoza chifukwa tili ndi ndodo, chifukwa fuko iliyonse idali ndi ndodo zawo. Ndiye Mulungu adati muzitenge ndodozo, mbwere nazo, mbwere nazo ndodozo. Ndi zidabwera. Haleluya! Si ndodo zonse, ndibwerezeni, si ndodo zonse, si ndodo zonse. Zinazi, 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 zinazi nzakwawo kwawo. Kamundimva ka? Si ndodo zonse. Ndodo yovomerezeka imaphuka. Ndodo yovomerezeka imapanga maluwa. Ndodo yovomerezeka imabala. Ndodo yovomerezeka imaoneka. Ndodo yovomerezeka ndi idaphukayi. Imeneyi idanenedwa kuti ikhale ku chihema. Imeneyi adachita kunena Jehova, ndodo zinazi mwapase azitenga eni yake. Ndodo zinazi zichoke, zisadzapezekenso malo ano. Ndodo zinazi zipite, mulole ena zitenge. Zina zidali mfumbi thi, zina zidali zofuna kuchoka, zina zidali zosakongola, zina zida believer zonsezo zidachosedwa, koma yokhayo ya Aroni, ya banja ya Chilevi, yolembedwa dzina, ndi imene idasala ku chinyumba chopatulika. Haleluya! Kuli ndodo ku Afirika zili bwilikiti ndodo. Funso nkumati, ndi zimene Jehova zisankha ndodo zimenezi kapena ayi? Kuli ndodo ku dziko langa, kuli ndodo pwirikiti, ndodo za ulamuliro, ndodo, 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 ndodo zili m'manja, ndodo, ndodo, ndodo. Aliyense ati yanga ndodo, inenso yanga ndodo, inenso yanga ndodo. Baibulo nakuti ndodo ya ulamuliro, ndodo ya chifumu sidzachoka pa Yuda. Believer, pali opatulikira kale ku ntchito, musamale. Haleluya! Ndodo zina zinzachipembedzo, zilibe tanthauzo iya. Mundimva? Ndodo zina zinzachipembedzo, ndodo zina zinza ufumu. Mfumu, ah, ndi mfumu akuti ndi a group village, ndodo. Ndi andani awo, ndi asinyolo, ndodo, koma zilibe mdzodzo za ufumu wawo wachisenasena, wachimang'anja-mang'anja, wachichewachewa, ndodo zachichewachewa, ndodo zachingoningoni, koma zilibe mdzodzo wa Yehova. Ni ndodo zakungoni. Mundimva, mwana Mulungu? Ndepali ndodo zimene Yawe adazisankha kuti zizikhala ku chihema cha Yehova, zisamachokeko, chifukwa ikuphuka kuonesa ulemerero. Believer, chinchozizwa ichi. Chinthu chinchagwa koma chidaphuka. Jehova adachiphukisa kuonesa ulemerero. Chagwa chouma, Jehova adachiphukisa, maluwa nkuoneka. Ndodo, ndodo yagwa, ndodo youma gwa, ndodo idaphuka. Mwini chonde mchihema, mwini nthaka, mwini kuberekesa opanda fetelaiza, mwini madzi adayipangisa ndodo kuphuka malo opanda chinyontho. Chozizwa, anthu adadabwa. Ndikuganiza kuti Israeli aliyense adakhala njengunje ndikukhala tondoviro kuti zimenezi sindadzionekale. Chimtengo choumachi sichingapange maluwa, koma ndi Mulungu zidatheka. Ndifuna ndilimbikitse wina: zosatheka ndi anthu zimatheka Mulungu. Zosatheka ku Malawi zimatheka Mulungu. Zosatheka ku banja lanu zimatheka Mulungu. Zosatheka ndi amuna anu ndi adadi anu zimatheka Mulungu. Ndalireni, amaphukisa zouma, amaphukisa zinthu zouma gwa ndikudzipangisa kukhala za maluwa maluwa, anthu ndikumadziona kukongola. Why? Kupeseka kwa Mulungu pa chouma, choumacho chimaphuka. Ndikulankhula ndi wina. Mulungu akuyandikire kuti uphuke. Mulungu achita chozizwa kuti ukhale wa maluwa. Believer, believer, usoweka Mulungu apezeke pa iwe kuti duwa lionekere, kuti chozizwa chionekere, kuti chodabwitsa chionekere, anthu afike podzidzimuka kuti dzatheka bwanji. Ameneyo ndiye Mulungu. Lero, believer, tikunena kuti ansembe ndi Alevi ali ndi ntchito. Chapter number 18, buku lija la Numeri. Chapter 18, believer, chili ndi nkhani. Gawo loyamba, kuyambira verse number 1 kudzafika verse number 7, ali ndi nkhani imene ntchito. Ansembe ali ndi ntchito. Believer, ndakhala ndikulankhula kuti kana basa, kana basa, meaning aliyense mufumu wa Mulungu ali ndi ntchito yake, ali ndi ntchito yake. Mwana Mulungu Jehova amalemekeza kwambiri ntchito ya mwawina, chifukwa yaweyo ndi amene amakupasa ntchitoyo. Believer, Mulungu wolungamayi ansembe akuwapasa ntchito. Mulungu wolungamayi Alevi akuwapasa ntchito yosiyana ndi ena. Achina Mosewa ndi aneneri, and ntchito ya Mose ndi ntchito ya ansembe si imodzi. Kuteku Mosesi ali ndi ntchito yake mulendo umenewu, nawonso ansembe ali ndi ntchito yawo mulendo umenewu. Believer, ngati kuli chisokonezo, dziko langa tikukweranakwerana. Wina wa ofesiyo akukwera nzake ofesiyo. Zikumachitika ndithu m'ground mu, ma offside akumachitika pakusoweka inde oyimbira kuti mbali imene mwalowa isiyanu. Ngati ntchito ya Yawe ikuonongeka, wina sakudziwa ntchito yake, akungozunguza, akungopondaponda nzake, akungopita uko, akungopitako. Zotsatira zake, ntchito ya Mulungu siuyenda. Anthu sakudziwa kuti adzitani m'ground. Ndiye Mulungu akulankhula. Lolani kuti ndiwerenge mabhuku. Ndikuwerenga ilemba kuti Bhuku Loyera. Ino amene muli ndi mabhuku opatulika, oh, mwina mudzida but verse 1 kunena chonchi. Ndikuwerenga Bhuku Loyera lopatulika nda ili patika. Ndiwerenge limeneli, mawu otsogana kuti ntchito za ansembe ndi Alevi. Ali ndi ntchito. Oh, haleluya! Ali ndi ntchito. Mabhuku ena amalemba kuti udindo wa ansembe ndi Alevi, ntchito yawo nchani? Ndilondoleni, ndiwerenge motere. Bhuku Loyera imene akuti, "Pambuyo pake Chauta adauza Aloni kuti, iwe pamodzi ndi ana ako ndi banja la makolo ako pamodzi nawe ndinu amene muzisenza zotsatira za tchimo lililonse lokhudza malo opatulika kwambiri, ndipo iwe ndi ana ako ndinu amene muzisenza zotsatira za tchimo lililonse lokhudza unsembe. Ubwere nawo, ubwere nawonso abale ako a fuko la Levi, fuko la kholo lako, kuti azigwira nawe ntchito." Pamandidalitsa pamene pabwanji. "Azikuthandiza iwe pamodzi ndi ana ako pamene mukutumikira mchihema chokumanako cha mboni. Iwowo azikutumikirani ndi kugwiranso ntchito zonse za mchihema, koma asadzafike pafupi ndi zipangizo za malo opatulika kapena guwa, kuti iwowo pamodzi ndi inu mungafe." Koma Mulungu amandikondweretsa bwanji, amachenjezeratu. Verse 4: "Iwo adzagwira nawe ntchito ndi kukutumikirani, ndi kutumikiranso mchihema cha msonkhano pa ntchito zonse za mchihemamo, ndipo wina aliyense asadzafike pafupi ndi inu. Mudzatumikira pa ntchito ya malo opatulika ndi pa ntchito za guwa, kuti mkwiyo usawagwerenso Aisraeli. Ndawasankha abale ako Alevi pakati pa Israeli. Iwowo ndi mphatso kwa iwe, aperekedwa kwa Chauta kuti azitumikira mchihema cha msonkhano. Tsono iwe pamodzi ndi ana ako pamenepo muzitumikira." pa ntchito za unsembe, ntchito zonse zokhudza guwa ndi pa ntchito zonse za malo opatulika kwambiri. Ndakupatsa unsembe ngati mphatso yako, koma munthu wina aliyense ofika pafupi adzaphedwa. Haleluya! Ntchito za ansembe ndi ana a Levi. Ntchito, believer, ntchito ansembe. Mulungu akulankhula ndi Aroni. Aroni, uli ndi ntchito. Aroni, uli ndi gawo. Aroni, ntchito yako njapadera. Zioneka ngati mbumba ya Israeli, zioneka ngati kuwukira kapena mwano kapena choyipa chikumawagwera, posoweka wina wachangu kwambiri amene adziyima malo opatulika kupepesera onga wachitira mbuyo muja, chifukwa kuti anthu aja adziphedwa, anthu aja chigumula kapena kuti chionongeko. Paja tinaona ife kuti msabata yathayi pafupifupi anthu 14,700 adafa. Ndiye Aroni akupasidwa gawo, chifukwa Moses adamuza kuti, "Tenga msanga mbale yofukiza, upepese kuti anthu asathe." Pamene ankapepesa kuti pepani, nkuti mbumba anthu ochuluka atafa kale. Believer, ndifukule pang'ono za chihema. Tikambanena za chihema mchipangano chakale, chihema chokumanako, chihema chimene chi, believer, chidali ni magawo atatu, malumu atatu. Lumu loyambirira limatchedwa kuti kubwalo, and lumu yoyambirayi yakubwaloyi, ana a Israeli onse amafikako kubwaloko. And pabwalo pamenepa pamene anthu ankabwera nadzo nsembe zawo, amene adapalamula ankabweresa nyama zawo nkudzapepesa pabwalo. Ndi pamalo pa chimpwirikiti. Pabwalo aliyense ankafikapo. Pabwalo ndi lumu nambala 1. Pabwalo mbumba zonse za Israeli zinkafika pamenepa ndi zopereka zawo zodzapepesa according ndi zimene adamchimwira Jehova. Ndiye lumu namba 2 imatchedwa kuti malo opatulika. Ndiye malo amenewa pamakhala ansembe okhaokha, padalibepo munthu wamba. Believer, pamalo namba 2, gawo namba 2, lumu namba 2, amene amakhalapo ndi ansembe okhaokha, ana Alevi okhaokha adali pamenepa. Adali ndi ntchito pamenepa, kulandira zimene anthu ajabweresa pamenepa. Ansembe okhaokha pamenepa, gawo lopembedzera pamenepa, gawo lomkweza Mulungu pamenepa. Pamenepa padali ntchito, pamenepa padali guwa, pamenepa yoperekera nsembe, pamenepa kupsereza, pamenepa pankachitika zinthu pamenepa, koma padalibepo munthu wamba. Ansembe onse adali ndi lumu lawo, adzitumiki onse adali ndi malo awo okhala. Bwalo namba 1 ndekudali chimpwirikiri. Nambala 2, pa pamalo opatulika pamene pankakhala ansembewa. Believer, nambala 3 ndi kumalo oyeretsetsa. Baibulo limene kuti malo opatulikitsa. Ndimafuna mumvetse: namba 1 pabwalo, namba 2 malo opatulika, nambala 3 malo opatulikitsa kapena kuti malo oyeretsetsa. And kumeneko ndi kumene Jehova akunenetsa ndi Aroni. Kumeneko munthu wamba iyayi, kumeneko wansembe mulendo iyayi, kumeneko ana Aleviwa iyayi, abale akowa iyayi. Kumeneko adzitumikirako ndiweyo ndi ana ako ngati ansembe aakulu. Mudzitenga zopepesera za anthuwa kuti mkwiyo wanga usagwerenso ngati mmene ndachitira m'mbuyomu. Kuti mkwiyo wanga usakanthenso. Mudzifika nazo kumeneku ndiwe, koma mulendo akafikako ndithu mufa. Osati mulendo yekha, koma ndidzakanthanso ndi inu nomwe, chifukwa malo amene wangoyeretsetsa, malo opatulukitsa kwambiri, kumene kudanenedwa kuti ndodo yophuka ikhale konko. Malo oyeretsetsa ku chihema chopatulika, ndodo ikhale kumeneko, bokosi ya chipangano ikhale kumeneko. Adali malo opezeka Mulungu mchipangano chakale, malo oyeretsetsa kumeneko. Ansembe awa ali ndi ntchito, ansembe awa ali ndi gawo kulandira zimene anthu abweresa kuti afukize, akhoze kupembedzera kuti machimo a anthu akhululukidwe. Believer, mchipangano chakale nthawi iyi machimo ankakhululukidwa chifukwa cha magazi a nyama ya mbuzi, kandi ya mbuzi ndi ya ng'ombe. Ndakhala ndikufotokoza pano kuti anthu amapereka nyama according ndi tchimoyo. Kaya wina anyoza nzache, amatha kutenga njiwa, ine kutenga nkhuku basi, according ndi chimo. Chimo yange ine ngati njaikulu, nditenge apapa mbuzi, kenako eya, apafunika mwana wa ng'ombe. Ii, ndapha, ndachita zakuti, zigolo zaonjeza, nditenga mbuzi zitatu ndikapereke. Nkukapereka, ndiye akapereka magazi, nyama zija kuphedwa pamalo aja opatulika, room number 2, ndiye kuti machimo anthu aja taneri akhululukidwa. Mulungu ankakhululuka machimo chifukwa cha magazi a nyama masiku amenewo. And zimandikhudza kwambiri, mpaka na panobe ena sakumvetsetsa kuti kalemba kadasintha. Nsembe izizi zidapanga expire Yesu atafa pa mtanda. Ena savomereza, nsembe za nyamazi zidatha. Ndibwereze, lerolo simungatenge ng'ombe kuti basi, ndachimwa, ndikupita nazo kuchihema. Olo makachisi athu lero tilibe, tilibe malo opatulikitsa kuti awa ndiye kuti basi ansembe okhoka adzifika. Aa, muwerenge Bible yanu, 1 Korinto chapter number 3 verse number 16. Bible nakuti, "Kodi simukudziwa kuti muli kachisi wa Mulungu and mzimu wa Mulungu ugonera mwa inu?" Yesu adafa pa mtanda, believer, chinsalu chotchinga malo oyeretsetsa chidang'ambika, likasa komanso ndodo yophuka zonse zidakhala poyera mpe, and mphamvu zopezeka malo awa zidachoka. Buku la Korinto akuti Mulungu sakhalanso mu chinyumba chomangidwa ndi manja. Jehova amene amakhala mkati mwa ma believer, amakhala mkati mwa anthu opembedza oyera mtima. Kuteku mwana Mulungu, Jehova ali gawo la mkati mwako, ndiwe kachisi wa Jehova. Ndiye vesi namba 7 nakuti aliyense woononga kachisi amene, Jehova adzamuononga. Aliyense ochita phada, Jehova adzamuononga. Aliyense ochita uchimo, kuononga kachisi, malo oyera, ukuchita phada, vigololo, ukuchita phada, umbava, ukatangale, ukuchita phada, kukhwima dzimankhwala, ndondocha, kumangira mchuno, kutemera mphini. Tamvera, Baibulo nakuti aliyense ononga kachisi, kumwamba adzamuononga, adzamuno. Ena ndikulankhula pano mwamba kale kupasula kachisi chifukwa cha moyo wauchimo, zochitika zanu zopasula kachisi, machimo, dzimachimo, dzimachimo. Believer, udzidziwa zimene mukuchitazi. Simukugwasa kachisinu, simukuononga kachisinu. Yehova akuti, "Simukudziwa kuti muli kachisi wa Mulungu, mzimu wa Yawe umagonera mwa inu? Simukudziwa? Bwanji mukuononga kachisi? Bwanji mukugumula kachisi? Bwanji mukugwesa kachisi? Bwanji mukuyipisa kachisi? Bwanji mukuononga chihema cha mchipangano chatsopano? Bwanji mukugwesa chihema?" Baibulo nakuti aliyense waononga kachisi, Jehova adzamuononga. Ntchito ya ansembe kutenga nsembezo, kutenga nsembezo, kulandira kwa anthu pabwalo, kufika nazo malo opatulika, kufukiza nkufukiza, zopsereza nkupserezedwa. Haleluya! Ali ndi ntchito ansembe. Chipangano chatsopano, buku la Aroma chapter 12, Bible nakuti tipereke nsembe ya moyo, kupembedza kwathu. Believer, ansembe ndimvereni lero, sitikatenganso nyama ya mbuzi. Tufunika kupinda mawondo, kupembedza koyenera. Ndinanena ine miyezi yadusayi apa apa, ndikuchita kupabwereza ntchito za ansembe. Ndikupembedza ndi ntchito yanu ansembe, ma intercessor, ansembe, ndikulambira. Akuti kupembedza koona. Pilifa kudziko kuno anthu akupembedza koma sizoona. Si onse amene akukwera phiri nkuti akupembedza kuona, aa. And si onse amene amapemphera akulira kuti akupembedza moonanso, ayi. Si onse amene avala zoyera kuti akupembedza moona, aa. Tikukamba za anthu amene amasunga chiyero, anthu amene amamuopa Jehova, anthu amene amanthunthumira pa Yehova. Amenewo ndi amene akunenedwa kuti nga nsembe, amene ntchito yawo ndiko kupembedza, kupereka nsembe ya moyo pamaso pa Jehova. Ndiko kupembedza koona, osaphatikana ndi dziko, atasintha maganizidwe, machidwe atsopano omkweza Jehova, kumpembedza Jehova, nsembe. Haleluya! Ndimafuna ndilise khwere, muli ndi ntchito ansembe, ana Alevi, ndimvetsereni. Muli ndi ntchito ku chinyumbachi: kupembedza, kupembedza, kulambira, kumkweza Jehova. Muli ndi ntchito kulangiza, kudzudzula. Muli ndi ntchito osamangolandira, osamangolandira mbuzi za anthuzo kuti basi amulangizeninso. Mulangizeni. Jehova anati, "Kuti mkwiyo wanga ulekeke." Ndinenenso ndinu ana Mulungu, kuti mkwiyo wa Jehova ulekeke, mpembedzeni moyenera. Perekani nsembe, perekani nsembe ya moyo. Salani kudya, pempherani. Mudziwa mapalamula. Salani kudya, pempherani. Ngati nkotheka, pezeni ansembe ena kuthandizeni. Museni mundithandize kupemphera, sindachite bwino pamaso pa Yawe. Jehova akuthandizeni, akhululuke, chifukwa ngati Mulungu sakhululuka zedi, mkwiyo ukayaka pa inu ndi chiwonongeko. Ndinene pano, Yehova amakukondani. Mulungu akulankhula ndi Aroni: "Suigwira wekha, ana Alevi akuthandiza, azikuthandiza pa msonkhano. Ana Alevi akuthandiza, ndapereka ngati mphatso pa iwe. Ana Alevi akuthandiza kuti ntchito yanga ipite chitsogolo, udikiro wanga upite chitsogolo. Uli ndi ntchito ku chihema, Aroni komanso banja ya Levi. Onse obwera, onse obwera nsembe zawo, onse landira nsembezo." Believer, mawa ndipitilize ndipo tidzaona kuti mphotho, haleluya, kapena kuti gawo la ansembe ku chinyumba chokumanako. Mulungu adati Israeli azichitanji kwa ansembe? Tili ndi udindo wanji ife kwa ansembe? Ntchito ya ansembe ndimene Kulangiza, kuphunzitsa, kupembedzera. Ehe, nanga ife tidzichitanji kwa ansembe? Yawe sanakhale chete. Mundilondole mmawa. Atate, mdzina la Yesu, zikomo. Inu ngoyera, mudzakhalabe woyera. Tiuyamikani, mwatiyendesa bwino Mulanje, Phalombe, zikomo. Mwalolanso kuti wiki ino tiyambe ndi topic imene, zikomo. Mwalankhulanso ndi mwana wanuyu kuti iye inkachisi asaononge kachisiyo, chifukwa akaononga, akamuyipitsa, inu Jehova mudzamuononga. Zikomo fa mwamchenjeza ndipo saononganso. Wina uyo ali ndi dzimiyala, wina ali ndi dzikwanje, akuononga kachisi wanu. Wina uyo manja mwake muli dzoledzeretsa, champa, mankhwala osokoneza, dzimankhwala zakwasing'anga, vigololo, kukula mtima. Uyo afuna ononge kachisi wanu. Yawe, ndikupemphera, lolani kuti ataye zonse zononga kachisi, kuti Jehova musamuononge. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.